Muntin le gamtina um sopi u le nao, Pathen thu a houlim khomna thei phat pha imu jeh un, amasapen tah in i Pau Pathen chu thangvah in um hen. Pathen thutheng ngailhahna neute, Potdoh bu, Exodus bung 33, chang 16. Pathen thu ngailhau te. Ajeh chu keima jong, namite jong, nangma mitmun lunglhaina kachang uve, ti chu ipi danga iti kihetdoh thei ding ham? Nangman keiho neilhonpi jeh uva chu, keiho hi achom beh kahiuve. Keima jong, namite jong leiset chung cheng midang jouse sanga hi achom hel kahiuve ti kihetdoh thei, kihetdohna ding hilou ding ham, ati. Abanin, Amos themgao lekhabu bung 3 chang 2. Leiset chung mihem insung hijat lah a, nangho bou kahet nahiuvin, kahet jeh uva nathemmona jouseu chunga talen kapeh teitei ding nahiuve. Matthew bung 5, chang 13, 14. Nangho leiset chi nahiuve. Ahin chi khu tamtah hen lang hile ipi a kialsah ding hitam? Chukal le apanna um tapon tin, paidoh le mihemte chotpha ding bou ahi. Chang 14. Nangho vannoi vah nahiuve. Lhangvuma khopi chu akisel thei poi. Pathen in athutheng isimdoh ho phattheiboh tasa ichan chung cheh uva dingin avelin thu phatthei eibohpeh tahen. Amen. Tuni a ihoulimna diuva thupi kaga kilhen chu, Pathen toh lhonkhom jing. Ithupi diuva, Pathen toh lhonkhom jing ti ahi. Ahile Mosi in Pathen koma ataona a chun, neilhonpiu hi vannoi midang ho lah a kona achom beh kahinau aphondoh ding ahi. Vannoi mite a kona kadanglamnau aphondoh ding ahi, tin ahi. Pathen toh lhonkhom jing. Ahile Pathen toh lhonkhom ho chu iti um em? Pathen toh chengkhom ho chu itobang mi hiuvem? Mi toh kibah louna anei jun ahi. Amasan phat chesa gasei utin. Songpijang kho houin khat seh ahi lai a chun, houin jong chu chipe in bou ahin, achung tin ahin. Chapang neocha kahin, khosunga chun, jingkah seh le houin tol a chun, Pathen vahchoi la kasah in, taona kamangin, katao jou tengle Pakai taona kasei jin ahi. Morning devotion bol masapen chu keiman kabol ji lai chun koiman ana bol hih laiyin ahi, khosung jong in tamlou lai ahi. Ahile jingkah khat chu katao jou phat na hin kakoma chun, vahchoi la kasah in taona kamangin, katao jou phat chun Pakai taona kasei in ahi. Kakoma chun lekha khat ana um in ahi. Hiche lekha chu kaneo laiya kathilmu kasei ahi. Vision ahipon, lekha tahbeh mongmong ana um in. Hiche lekha chu keiman kahin kichoi in. Lekha a chun thu line khat lele akisun in ahi. Hiche masang chun, hiti hin khut ni hin tahin aum in. Hiche khut ni sunga chun cross aum in ahi. Hiche cross noiya chun thu akisun in. Thu kisun chu keima eipao sim thei kahi lou lai jeh chun, alekha chu ka in langa kahin kichoi suh a ahile, ka u te, insung mite kasimsah le, Pathen toh lhonkhom jing ti chan chu kisun in ban kisun pon ahi. Hichun tuni a hi, hiche thupi chu mangcha a, Pathen thu a houlimna inei diu kaga dei ahi. Ahile Pathen toh lhonkhom ho chu itobang mi hiuvem? Amos bung 3 chang 2 na chu, leiset chung mihem hijat lah a, insung hijat lah a, nangho bou kahet nahiuvin, kahet jeh a chu chonset nabol poupou le nabol jouse uva chu talen kapeh teitei ding ahi, kajep teitei ding nahiuve, ati ahi. Mihem chu inop ninga Pathen hephalouva ichon a, idam jinga, ihao jinga, ivangphat jinga ahile, thangset umlou tah kahi, ti pa chu kihet ngai in ahi. Nanop le Pathen deilou lou chu bol in lang ahivanga, nadam nadam jenga, nahao nahao jeng le, ken vang nang chu kathangset poi. Nahamphat teitei a hijongle mi thangset umlou nahi. Ajeh chu ipi ham, Pathen het insung, Pathen het mihem chun chonset abol thei poi kati poi. Ahivangin chonset dihlou, Pathen deilou hinkho chu aman tengle ama a chun hamsetna alhung ji e. Ti chu keiman kasem thu ahipon, Amos bung 3 chang 2 na a chun kisun in ahi. Leiset chung mihem insung hijat lah a, nangho bou kahet nahiuve. Kahet jeh a chu chonset nabol jouse uva talen kapeh ding nahiuve. Gotna kapeh ding nahiuve. Kajep ding nahi eitiu ahi. Pathen het insung chun chonset abol a, Pathen het mihem chun chonset abol a, Pathen toh lhonkhom jing mihem chun chonset abol a ahile, nommo la dalou ding ahi. Pan angailut chate chu ajep ji. Kapengthah tai, Pathen mi kahi tai. Ahivangin, anop ninga hinkho aman kitna hijongle hamsetna chu dehlou achunga, ipi tina ahidem? Tuvang nanghon Pathen nahetseh u jonglouva, Pathen het jong nahitauve, hallelujah. Pathen het jong nahitauve tile, Pathen het mihem chun chonset dihlou abol ahile, achunga hahsatna chu ding ahi. Bible a kisun kasei ahi. Chonset nabol jouse uva talen kapeh teitei ding ahi. Ahile Pathen toh lhonkhom ho hinkho hi, neilhonpiu hi vannoi mi jouse lah a kona kadanglam nau, kajatchom nau aphondoh ding ahi. Vannoi mi toh kibang lou hi Pathen toh lhonkhom ho chu. Vannoi mite leiset hinkho anop ningin mang jongle, amaho chun amang thei pouve. Pathen a kona peng ho chun chonset abol jom jing thei pouve. Ajom jing diu chu hijong ahithei poi. Asung uva chu Pathen muchi kitulutna ahitah jeh chun chonset ajom jing diu chu ahithei tapon e. Pathen mi nahi ahile, nakingam ahile Pathen chu noh inlang chonset chu bol patep in ichan nache ding ham, ichan kache ding ham? Hijeh chun mi tamtah in Pathen thupeh jom ahah val jenge, ahah e, ahah e ti. Pathen mite, Pathen toh lhonkhom mite dinga jom lou chu ahah ahi. Pathen thupeh najom lou, Pathen thu nangai lou chu nang dinga hahsatna ahi. Nom nasah lou ding ahi. Nei lhonpiu hi vannoi mite jouse lah a kona ka danglam nau, ka jat chom nau aphondoh ding hi. Israel mite chu Pathen in alhonpi in, namdang te toh akibang pon hi. Amaho chu sun teng meilom a apuijin, jan teng le meikong a apuijin hi. Chonset dihlou Pathen thu ngailouva, phunchena, dihlouna Pathen douma abol teng uva ahile, Pathen in namdang mite chu atildoh kit na amaho chu ajepsah ji hi, athasah ji hi. Hijeh chun, amaho nam mite chu, namdang mite toh akibang pon. Vannoi leiset namdang mihem ho toh akibang pouvin ahije. Mosin Pakai henga ataona chun, nei lhonpiu hi vannoi mi jouse lah a ka danglam nau aphondoh ding ahi. Hallelujah. Mi jouse lah a achom beh a ka jat chom nau aphondoh ding ahi. Pathen toh lhonkhom jing. Pathen toh lhonkhom jing. Chu Pathen toh chengkhom jing ahi. Ahile Pathen toh tuhin pehna nachenkhom louva ahile thi nung teng Pathen toh nachenkhom ding chu ken vang kasei ngam pon ahi. Mihem khat chun ama lungdei dei a hinkho manga, ahinkho chu houbung dinga jong lah thei hilou, khosung namsung dinga jong kisonpi thei hilou, insung maimona bou ahinkho man chu mipa ham khat hijongle, mipa hinkho man dinga kilom lou. Gollhang ham khat hijongle, gollhang hinkho man dinga kilom lou. Minu ahijongle, minu hinkho man dinga kilom lou. Nungah hijongle, nungah hinkho man dinga kilom lou. Sei ding umlou, ama a kona chu vetdoh ding, kichuhdoh ding umlou. Itobang in chonse hen lang, setna jouse in kimang jongle, ahung thi tenga ahile, thi ni hi phatna thusim kisei nikho hijeh chun, ama chonsetna jouse chu mihem ho achunga thusei ho chun a-impeh uvin, aphatna chacha ahin hol uvin, ama hi tachun na um jongle khatvei lai peh chun apengthah e. Hitachun na um ta jongle hiche vahchoila chu ahin ngainom e tia seinam, seinam, seinam a vangam a thot lut jeng. Hinla tunia kasei hi, kadamsung nia kadeidei a hinkho kaman a, kathi tengle min vangam a eithot lut ding hi. Tuhin pet hi Pathen toh chenkhomna ding ahi. Tua hin petna Pathen toh ichenkhom louva le thi tengle ichenkhom mongmong diu ham? Vannoi leiset a hin lungjinna ding, boina ding tamtah hung lhung hen lang, ahiloule Bible a thu kisun ho jong tamtah hi mitmu thei a guilhung tai. Kagam anai tengle ling kihot ding, kidou thuthang najah diu, gam na hise kibung lha ding, tamtah lhung tan ahi Pakai Jesu thusei jong. Hinla hiche hi koimacha akingdoh kium deh lou. Mihem chu 10,000 lah a khat ham chun khahdohna le kindohna anei mai nante. Ahivanga atamjo mongmong chun ipi thil lhung ta jongle Pathen hetdohna akinei deh lou. Ichonna kidalha lou. Ichena lampi kikhel lou. Iche ngai a kiche a, isei ngai kisei, ineh ngai kineh a, ibol ngai kibol a, neocha jong kikhelna um deh lou, Pathen lamngatna um deh lou. Eima ibitbitna kibia, eima lampi, eima lampi a kiche. Pathen toh lhonkhom chu Pathen toh chengkhom. Pathen toh kalhon khom a ahile keima lampi a kache lou ding, Pathen lampi a kache ding ahi. Pathen lungdei lampi a chu kache ahile Pathen toh chengkhom kahi ding ahi, nahi ding ahi. Hinla, kadamsung ni, nadamsung ni a Pathen toh nachenkhom lou, kachenkhom lou le, thi nung teng le chenkhom ding kiti vang chu kinep a umpon ahi. Hijeh chun, idamsung ni ngei ngei chu Pathen toh chenkhomna, ihin pet ngei ngei chu Pathen toh kilhonkhomna ahi. Hichea Pathen toh kilhonkhom ho, Pathen toh chengkhom mihem ho chu vannoi mite toh akibang poi. Vannoi hina hing ho chun ama bang bang dinga aginchat ahi. Bible in ipi asei em? Lhagao mi chun thil ijakai ahekhen in, ahesoh in, min ama chu ahethei poi. Mi toh kibang poi. Mi toh akibah louna chu, amit a amu theilou pa, akhut a athamkhah theilou pa, Pathen chu mu jong amu khapon, tham jong atham khapon, a-o cheng jong abilkol ana khanga aja khapon ahi. Ahivanga amu lou pa chu mu thei bangin abol in, amit a amu theilou Pathen thuthu a chun aumin ahi. Chuchu adanglam nau ahi. Neilhonpi u hi leiset chung mihem ho jouse lah a kona achom kahinau, kajat chomnau aphondoh ding ahi. Jat chom ahi, Pathen toh lhonkhom ho chu. Pathen toh chengkhom ho chu jat chom ahi je. Hijeh chun lhonkhom iti ahile khatvei a jong chu lhonkhom hithei e. Tunia ithupiu hi Pathen toh lhonkhom jing, Pathen toh lhonkhom jing. Jingkah jongle Pathen toh lhonkhom jing a, sun teng jongle Pathen toh lhonkhom jing a, nilhah teng jongle Pathen toh lhonkhom jing a, jan teng jongle Pathen toh lhonkhom jing a. Amaho chu vannoi mi toh kibang pouvin ahi. Mi danglam ahi. Mi jat chom ahi. Hitobang mihem ho chun chonset dihlou abol u jongle abol jom thei pouve. Achesao thei pouve. Ajeh chu leiset chung mihem insung ijat lah a nangho bou kahet nahiuve, Amos bung 3 chang 2. Kahet jeh a chu chonset nabol jouseuva talen kapeh teitei ding ahi. Gotna kapeh teitei ding ahi. Kajep teitei ding ahi. Pathen in ahet mihem ho chu chonset abol le ajep jin ahi. Ajep thou jin ahi. Pakai Jesun eiho chonsetna kipoh in, cross apuh in, Calvary lhang ajotna a chun kovei alhuh in ahi. Athingpel kiputna a kovei alhuh in ahi. Alhuhna a kona chu koimachan olcha damheuva aga kaithou ahipon ahi. Ama mong mong alhuh tengle jep thouva um ahi. Pathen mite chu alhuh kha ahi jongle jep thou hiding ahi. Anom pon ahi. Chonset dihlou bol kha jongle jep thou hiding ahi. Jepna chang ding ahi. Hebrai langa kisun in ahi. Pan angailut chate chu ajep jin ahi. Chuchu Pathen mi hina ahi. Chuchu Pathen toh lhonkhom hetna ahi. Hiche chu Pathen toh chenkhom jing hetna ahi. Chonset dihlou nabol jouseuva kajep thou ding ahi. Khatvei lai peh a chu camp a kapan a kapenthah ahi. Khatvei lai peh a chu chulai a chu crusade um a kapenthah ahi. Ahivanga phat sottah gammang ta. Ama a jepna chang dehlou chu itobang penthah ahitadem? Pathen mi dihtah chun suhkhel anei kha a ahile, hinkho nom ato lou ding ahi. Hijeh chun Pathen a kona peng ho chun chonset abol jom jing thei pouve. Abol jom uva ahile nommo la da lou ding ahi. Jep thou a um ding ahi. Hinla hiche chu Pathen in eingailut jeh uva, imanthah louna diuva, eiho chu iche mang paipai louna diuva Pathen in eijep thou nau ahi. Nangho leiset chi nahiuve. Chi chun al lou ti anei pon ahi. Chi bangin al jing jeng un. Nangho leiset chi nahiuve. Phalbi lai teng jongle al a, chuh lai teng jongle al ahi. Chi chun nisa sat lai teng jongle a al in ahi. Al lou ti nei pon ahi. Ahile, iti ham phat teng chule Pathen a kikipah in. Ahivanga, phat ahung che in, chuh lai teng le kikipah thei ji tapon, nisa sat lai teng le kikipah thei kit ji tapon. Phat nom, Christmas nai lam teng le hung kikipah kit jiuvin. Chi vang chu, iti lai a jong al ahi. Iti lai a jong Pakai a dinga man thei. Iti lai a jong mihem ho tilkhou thei. Iti lai a jong Pathen lenggam kinbolna a pan la jing jeng thei. Gal le tol um jongle Pathen lenggam kinbol thei. Hahsatna gentheina, phat nom lou tin chengin lhunkhum jongle Pathen lenggam kinbol a pang jing thei. Na phatong jing thei. Lhagao mi, lhagao a al jing jeng. Khatvei kom kom le Pathen a ikipah a le ikipah pehna chu man thei kihin tin. Ami vang ilhahdah teng le man thei lou kihita ding ahi. Chuchu kei kahi, nang nahi, ikiti pouvin ahi. Pakai Jesun eitiu ahi. Nangho leiset chi nahiuve, nahiuve eitipa chu Pakai Jesu ahi. Pakai Jesu amatah in nangho leiset chi nahiuve ti. Vannoi leiset mihemte dinga chi ihiuvin, Pathen mite chu. Iti phat laiya jong neihin taopeh o ti jongle tao nom. Iti phat laiya jong Pathen thu neiseipeh in tile seinom. Iti phat laiya jong neikithopi in tile kithopi nom. Chi banga al jing jeng. Ama a chu an um jing jeng. Ama a kona thilpha bolna ding chu putdoh jing jeng. Chi chu iti laiya jong al ahi. Nangho leiset chi nahiuve. Chi chu a al lou chu panna um talou ding ahi, a al lou ahile pai ding bou ahitai. Hijeh chun chi banga al jing jeng dinga Pathen mite toh lhonkhom, Pathen toh lhonkhom jing kiti chu chi banga al jing jengna ahi. Leiset miho toh ajat chom nau chi chu ahi. Vannoi mite chu abang le kipa intin, abang le lhadah intin, abang le kipa intin, abang le lhadah intin, iti ham teng alunglhai teng le houbunga jong ha pan pan in pang intin, alung akisuh lou teng pang kit ahiuve ta. Ama lamkai ahi teng le houbunga jong, khangthah a jong, ama lamkai sunga chun athanom a lheh lheh ahin tin, lhagao mi lheh lheh, ahatna lheh lheh ahin tin, ahatna ahipoi. Ama phat akichai teng le hetphah ji talou hi, a al jing thei pon ahi. Hiche ho chu toh kibang lou ahi. Pathen toh lhonkhom jing ho chu akibang pouvin ahi. Iti laiya jong manchah thei ahiuvin ahi. Leiset miho a kona ajat chom nau chu asunga chengpa chun aphongdoh jin ahi. Neilhonpiu hi, vannoi mi jouse lah a kona kajat chom nau, kadanglam nau aphondoh ding ahi. Pathen toh lhonkhom jing. Pathen toh lhonkhom jing ho chun hoikom kah a chu ama ngaichat lungtup ho subulhing a, tahsa ngaichat lungtup ho subulhing a, Pathen amansah ding ham? Phat jouse Pathen toh lhonkhom jing chu, phat jouse Pathen toh chengkhom jing chu, athi tengle Pathen toh achenkhom ding chu kinelna bei ahi. Sei phat phat, athusim bol thu thu angai pon ahi. Ama chu Pathen toh chengkhom jing ahijeh chun, athi tengle Pathen in achenkhompi teitei ding chu hetsa ahi. Vah thusei dinga hin ka um in ahi. Nangho vannoi vah nahiuve, lhangvum a khopi chu akisel thei poi. Pathen toh lhonkhom jing ho chu vannoi vah ahi. Vah chu aki-im thei pon ahi. Mihem koimacha guhthim chan buhse avei thei pon ahi. Asunga buhse, alol sunga buhse um chu athah in ahi. Chuteng chule guhthim cha vei thei louvin akhudoh jeng jin agit chu aga kihet le, ama chu buhse vei ahi ti chu agitna hetdoh thei. Guhthim cha koima buhse vei thei pon ahi. Vah jong chu guhthim cha vah thei lou ahi. Kei vah kahi kati poi, nangho vah nahi kati poi, Jesun ati ahi. Pakai Jesun, nangho vannoi vah nahiuve. Lhangvum a khopi kisel thei poi. Vah thudol sei dinga ka um a chun, amin sei pong katin, ikhosung mi ho ahi jeh chun, jan muthim lah ahi. Tuni tengle vah thudol chu keiman kasei ding hitale, ajan hi ajan a chu muthim lah a kahung ahile, ikhosung uva pate ja um tahtah jong chu hiuvin tin, mi li hi kamasanga ache uvin. Amaho chu kahin khel gona, kahin phah le kahin phah lou kichin a chun, ngaidam athum uvin ahi. Achonsetna aphong un ahi. Amin kasei ngeingei le ikhosung mi u ahi jeh a chu amaho chu molpho thei in anom pon. Achonset aphong in ngaidam athum uvin ahi. Gelse hih in tin eilhadoh thei tapouvin ahi. Kei chunga chu ipi lomlom amaho li chun asuhkhel u ham kahepon, imacha asuhkhel pouve. Ahivangin kei koma ngaidam athum, athum jeng uve. Aphai, ajingin keima vah thudol sei dingin kading tan ahi. Houin a. Ken vah kahi kati poi. Nangin vah kahi nati poi a. Pakai Jesun eiti hi. Nangho vannoi vah nahiuve. Hiche vah thu kasei nikho a vang chun, kasei masanga thil lhungpa chun pulpit chunga eikithopi tan ahi. Pathen thangvah in umhen, hallelujah. Kathilto kasei ahin, anom pon, keima thusei dinga dinga kahipoi ahivangin, Pathen in eikilhonpina thu kaseidoh nom jeh joh ahi. Lhangvum a khopi chu sel thei ahipon ahi. Nangin sel go jongle chun nasel thei lou ding ahi. Koimachan sel thei lou ding. Ahiloule tirpal len mong mong kikhu go jongle thei lou ahi. Ipi chu ilesah diu ham? Nangin lhagao mi, Pathen mi khat chu, Pathen toh lhonkhom jing khat chu, nangman ama chu nathangthip mana chu lhagao mi ahipoi, Pathen mi ahipoi tin lang seisei jongle chun nasel thei lou ding. Lhangvum a khopi um chu kisel jou lou ahi. Koimachan sel jou pon ahi. Chuchu nang nahi, kei kahi, Pakai Jesun eitiu ahi. Nangho vannoi vah nahiuve. Tlangvuma khopi chu akisel thei poi. Muthim lah a chun, i khosung uva pate li chu, amaho lah tah kahin pha a chu, ken jong vah kachoi pon, amahon jong vah achoi pouvin, eihin heuvin ahi. Hiche a chun, achonset nu phongin ngaidam athum tauvin. Vah hi, sun nisa vah noiya hin koiman chonset abol ngam pon. Chonset bol dingte chun jan muthim noiya abol jiuvin ahi. Mi mu louna a abol jiuvin ahi. Sun nisa vah noiya chun thil phalou, thil thenglou ho chu min abol thei pouvin ahi. Jan muthim lah a chu mi adeidei a chon ji ahi. Vah noiya chun mi adeidei in achon thei poi. Jan muthim tahen lang hijongle, houin sung ho a i um a, laibol hat tah tah hung vah teng chule, hiche vah noiya chu eima kikimudoh ahi. Vah chun eima chu akikimudoh thei jin, mi jong akimudoh thei jin ahi. Hiche vah chun eisosal in, i sangkhol anen lai ho, i von nen ho, i mai nen em, ahilouleh hoilai chu atheng lou, adih lou um em, i kilkhelna ho um em, i sangkhol kil ho jong chu, i kisem dan ho jong chu, hoilai chu dihlou aham. Vah chun eikho teng le adihlouna akikimudoh jin, akikisem pha thei in ahi. Ahinla muthim lah chun hiche ho chu akikihetdoh pon ahi. I mai ham khat chu meihol vom le lun in nanat tahen lang hile, athim lah a chu i loi hon jong eihetdoh lou diu ahi. Ahilouleh, i von ho chu bonlhoh nat deh duh jongle, jan muthim noiya chu mihon eihedoh thei pouvinte. Hinla vah noiya i um teng uva ahile, ama khu anen e, ama khu adih poi ti chu min ahetdoh thei ding ahi, eihetdoh thei. Hiche vah chun eisosal a, adihlouna lai semphatna a kinei ji ahi. Nangho vannoi vah nahiuve. Pathen toh lhonkhom jing mihem chu vannoi vah ahi. Pathen toh chengkhom jing mihem chu vannoi vah ahi. Ahile min namel amu tengle, kamel amu tengle achonsetna akihet ji em? Ama dihlou le ama hatmo chu akihetdoh thei jem? Pathen toh chengkhom, Pathen toh lhonkhom, vannoi vah mihem chu min ama mel chu amu a, ama koma chu aum tengle chonset jong abol ngam ji pouvin ahi. Kakhol chena hin gari khat na vangset um ti diham, vangphat um ti diham. Kachena ding kho chu gari dang um tapon. Gari khat lele na um in. Hiche kho kalhunna dinga chun vangset ti diham, vangphat ti diham, thingnoi mi jukham ho toh gari khat na chun kana che khom tauvin ahi. Hinla, kei chu kachena ding muna chu, kathilbol ding ho chu, thil dang bol ding kahipon. Pathen thusei ding kahi jeh chun eihedoh tauvin, eihetdoh phat nauva chun, mi khat chun aloi ho sou le luna, jukham puma anop ninga kisena, anop got sei ho chu ahin hohsal tan ahi, gari chunga chun. Nakom uva toupa chu koi ahi nahet lou u ahi, Pathen mi ahi jeh ati phat chun, kei pentah chu amaho chun eikichauvin, athip tauvin, achena diu mun chelhung talouvin Lamka in akum gam tauvin, ajam tauvin. Pathen thangvah in um hen. Loupina Pathen chang hen, kei thu kasei ahipoi. Eilhonpi pa chu amaho toh umkhom theilou ahi, hallelujah. Amaho koma chun keija umpa chu vah ana hi jeh chun amaho chu nom asa thei pouvin ahi. Thipbeh un tin kaphoh pon ahi. Nangho hi kum tauvin jong kati pon ahi. Imacha kasei poi. I ati le amaho chun nommo sa uva, akham pet u jong chu kham lou banga uma pao talou uva. I ati le kichat um lehel, pao lehel pa chu akichat uva kum atam. Hallelujah, Pathen ahi. Mihon, nangho vannoi vah nahiuve, Pakai Jesun eitiu ahi. Jeh chun min nang namu teng le nakoma chu chonset ngamtah a abol ji nalai jem? Vannoi vah ihi a ahile, vah anga chun min chonset abol ngam pon. Vannoi vah ihi a ahile, min imel amu teng le achonsetna kihet ji e. Hallelujah! Hallelujah! Pathen thangvah in um hen. Pathen toh lhonkhom, Pathen toh chengkhom. Ahile, Pathen toh lhonkhom jing, Pathen toh chengkhom jing isei lai uvin, Pathen ngaisah lou, Pathen toh lhonkhom lou mihem ina hi kha uva ahile, Joel themgao lekhabu chu sim leu hen. Pakaiyin aseiyin, tu hi jeng jongle nalungthim pumpiuvin kahenga hung kile kit un. An ngol toh thon kap le mauvin hung uvin. Aphat dan dan chu, chang 13na a chun, nalungthim u bot e uvin, bot tel un, naponsil u bot tel hih un. Tu hi jeng jongle nalungthim pumpiuvin hung kile kit un. Tu hin nalungthim pumpiuvin hung kile kit un. An ngol toh thon kap le mauvin kahenga hung un lang, nalungthim u chu bot tel un lang, naponsil u bot tel hih un, nalungthim u bot tel un lang kahenga hung kile kit un. Ama henga kile kit leu hen, eiho avah chu hung kiphongdoh ding ahi. Ama henga kile kit leu hen, aman eilhonpi diu ahitai. Aman eilhonpi uva ahile, an eineh khompi diu ahi. Ama toh an ineh khom uva ahile, ama imudoh diu ahi. Emau lampi, khojona che, seijui teni, golcha teni chu ache lhon a, Pathen thu akihoulim lhon lai a chun, alah uva Jesu chu ahung dingin alhonpi tan ahi. Amani chun Pakai Jesu ahi lam ahepouvin ahi. Gol teni ipi thu nasei lhon ham o? Tulai Jerusalem thusoh helou nang bou nahitai. Jesu hi ahepouvin. Ahivangin Jesun amani chu alhon khompi in ahije. Alhon khompi jeh chun, Jesu hi alhonpi petna chun he hih jongle, ahetdoh nikho, ahetdoh phat chu ahung lhung thothouvin ahi. Jerusalem thusoh, tulai Jerusalem thusoh helou nang bou nahitam? Jesu Christa Messiah huhhingpu chu michonsete khut a pehdoh in umin, cross a khetbeh in umin, lhan a kivuiyin, ni thum ni le kathodoh ding ahi tin, kanumei hovin ma eisulung jing uvin, athou tai atiuve. Aseipeh lhon tan ahi. Aman themgao lekhabu a tobang chun akisun e tin, kei kahi atipon ahi, akilhonpi jingin ahi. Kei kahi atipon ahi. Hitobang tobang a chu kisei ahi tin anel lha ji tan ahi. Ahile nisa lhum ding hitan, Jesu chu mun danga che ding lampi, lam kikah don ahin pha tauvin ahi. Langkhat langa Jesu che ding hitan, langkhat langa amani che ding a chun um tan ahi. Hiche lai don tah chun, seijui teni chun Jesu chu alho lhon tan ahi. Aphat dan dan chu o. Nisa lhum ding ahitai, lhung khom u hitin, an jong ne khom u hite. Jesu kilho lhon tan ahi. Amanin Pakai Jesu chemang ding chu alho lhon tan. Nisa lhum ding ahitai, lhung khom u hitin, an jong ne khom u hite tin alho lhon tan ahi. Hichea chun Jesu chu alhun khompi tauvin, ankong aso khom lhon ahile, Pakai Jesun aso khompi laitah chun, amit lhon chu suhvah in umin Jesu chu amudoh tan ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Pakai Jesu toh lhonkhom ho chu ankong ama toh sokhom diu ahi. Tua jong phat nunung ahitai. Ahilouleh kahinkho hi bei ding kon ahitai, nisa lhum ding kon ahitai. Hiche phat na hi Jesu chu kakilhokha a, nalhokha a ahile, aman ankong nasokhompi ding ahi. Chuteng le namit suhvah a um ding, kamit suhvah a um ding ahi. Jesu imudoh diu ahi je. Damsung ni a ama toh chenkhom ding. Damsung ni a ichenkhom lou uva le thi nung teng ichenkhom thei lou diu ahi. Pathen toh lhonkhom jing, neilhonpiu hi vannoi midang jouse sanga kajat chomnau aphondoh ding ahi je. Hallelujah. Pathen toh lhonkhom miho chun Jesu angai uvin ahi. Seijui teni chu Emau khojona che teni chun Jesu toh kilhonkhom ahi jeh chun angai mong mong uvin, achemang ding konin jong akilho kit uvin ahi je. Kikhenpi ding anom pouvin ahi je. Jesu ngai a umin ahi. Kamit a kamu kha lou, kanakhang a a-o cheng kaja kha lou, atahsa jong katham kha thei a, aleng tapon ahi, ahivangin kangai jin ahi. Ken jong kangai jin ahi. Kangai tahbeh mong mong in ahi. Tunia ama kangaina le kangailutna hi, hilai muna jouse kipon, ama kom tah a vel tampi kataona a jong kaseipeh, kangailut hi, Pakai namel kamu khapoi. Na-o cheng jong kabilkol in kanakhang in kaja khapon. Katham kha thei jin nangma naleng tapon. Ahivangin Jesu, nangma kangai je. Eilhonpi jeh a kangai hi. Kangai mong mong in ahi. Pakai kangailu behseh jenge o, kangailu behseh jenge. Aman eingailut masah jeh ahi. Hallelujah. Eingailut masah jeh in ken kangailut ahi. Hatmo jongleng kangailu behseh jenge. Chonse hijongleng ama kangailu behseh jenge, kangaival jengin ahi je. Hijeh in leiset gim le gentheina gam hi Jesu ngaiya kap, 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 kap jeng hinkho chu kamang tan ahi. Lei gentheina ahin lengvai jin kamin mao jeng jongleng, thina luigal kakai phat le lungset kapan. O, eina lamton tin, lungdon mitlhi sona bei tante. Hallelujah. Hiche gam, chung gam ngaina hi asan behseh teng le o, hiche leiset a kakana gam kangai lou ding ho kageldoh jin ahi je. Chonset le chonphat thu kasei pon ahi je. Tunia ama kangai le kangailutna thu kasei ahi. Kei mi chonpha kahin, nangho mi chonse nahi uve kati poi. Kangai mong mong in kangailu mong mong e. Hijeh chun kangailut jeh chun kangailutna thu kaseipeh ji. Ajeh chu Christa mou ding, Christa toh kicheng ding kahi. Nang jong nahi chule em, ahoubung mite toh Christa mou ding ihi uve. Christa toh kicheng ding ihi uve. Jesu Christa toh kicheng ding, Jesu Christa mou ding, ji ding ihi uve. Aji ding nu nahi, aji ding nu kahi. Ahile tunia ama toh kicheng ding na chun, naji ding nu vo gollhang, naji ding nu chun, nadongma nu chun kangailui nati le nang nakipa lou ding ham? Ti kha hi beh hen lang hile nalunglha lou ding ham? Tunia hi Christa mou ding, Christa ji ding ihi uve. Ama toh lhonkhom jing, ama toh chengkhom jing. Hiche chun ama deilou lam ina bol kha ahi jongle, aji ding ihi jeh uva chun eijep jiuvin ahi je. Hamsetna lhung ji e. Jou isei a, guchat ibol a, jon thanhoi ibol a, tol itha a, chonset dihlouna lampi a chu iche tengle, eima chunga hamsetna, i insunga vangsetna alhung jin, chutengle bolsot theilou, bolsot theilouvin, Pathen deilou lama chun chesot theilouvin, ama lungdei lam mama a chun lungthim pottelin ama langa kihung kit ji e. Pathen toh lhonkhom jing. Ahile tunia hi, Pathen toh lhonkhom jing nahi ham, nahilou ham? Nadeidei a nachon a, nadam, nadam jeng a, nahao, nahao jeng a, navangphat teitei le, kingaito phat in nalhonkhompi lou jong maithei. Nakivoppi ji lou hinte. Nangman nakilhonpi ji a, nakivoppi ji a, nachenpi ji na le, nalungdei a, nachonsot theilou ding hi. Mihem hina chun seikhel nikho um nante, suhkhel nikho um nante ahivangin, lungthim kisih in, Pakai lam ngah in, lungthim pottelin, Pakai henga pengin, akile kit ji tan ahi je. Pathen toh lhonkhom jing. Neilhonpiu hi vannoi mi jouse lah a kona kadanglam nau, kajatchom nau phondoh ding ahi je. Pathen toh kilhonkhom mihem ho chu Pathen toh chengkhom in, chonset dihlou abol kha ahi jongle, ama akithemchan pon, abolkhel kahitai, aseikhel kahitai, asukhel kahitai ti chu akihetdoh jin, chutengle a Pakai koma mitlhi pumin akilelut jin, angaitah a Pakai, angailut a Pakai chun ana kichuldam, ana kipomin, ana kichulnamin angaidam kit ji tai. Tuni phat na hi Pathen toh lhonkhom jing. Pathen toh lhonkhom jing chu chi banga al jing jing ahi. Pathen toh lhonkhom jing chu vannoi vah ahi. Ama koma kona chun midang hon achonsetnau akihetdoh jiun. Ama koma chun midang hon chonsetna nomtah in zalen tah in abol thei ji pouve. Aman mi apho pho jong hipoi, bol hih un ati jong hipoi. Ama chu vannoi vah ahi jeh chun vah masanga chun mihon chonsetna abol jom thei ji tapouvin, ajam ji tauvin ahi. Min amel amu tengle achonsetnau kihetdoh jiun adalha ji tauvin. Aphanom lou te chun ajamsan ji tauvin ahi. Ama toh lhonkhom jing ho chu vannoi vah ahiuve. Ama toh lhonkhom jing ho chu aman ahet ahi. Ahet mihem ho chu suhkhel chana ajep ding ahi. Lhagao mi, mi pengthah Pathen toh lhonkhom ho chu achonsetna tam chana akijepna tam ding ahi. Sei namnam, sei tohtoh hithei lou ahi. Pakai Jesun cross aputna chu alhuh poupou le jep thouva um ahi. Nang jong na cross, na thingpel, na kiputna a lhuna nanei le nakijep tho ding ahi. Suhkhelna nei a le jep thouva na um ding ahi. Nom nasah lou ding ahi. Nakingap le chonset bol in. Nakingap chan a le Pathen deilouvin chon in. Ichan nabol thei em, ichan kabol thei em? Pathen thupeh jom chu ahahsa e ti ho chu vannoi mi ahi. Athupeh jom lou, athu a nun lou sanga hahsa jo dang umpoi a, hallelujah. Ama thupeh ijom a, athu thua i um le damna hi anom e. Lei hinkho jong lungmong le lhamong a leiset kilo in hi. I thugu u chu, Pathen toh lhonkhom mite chu, i thugu u chu, vannoi mite toh i kibah lounau chu kiphongdoh thotho ding ahi ji. Pathen toh lhonkhom jing, athunei pan chan chung cheh uva ding thu phatthei eiboh peh tahen. Amen.